Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Уавӕр хи цӕстӕй фенын. Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта мебелы фабрикӕ «Рокос». Хъӕдӕрмӕгимӕ чи кусы, уыцы куыстуаты рӕзты фарстатыл ӕрдзырдта дзуапдӕттӕг кусджытимӕ. Илу лами, мӕнӕ Ай абон райсомӕй райдта нырма дымсын. Мӕ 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 фондз дымста. Мӕ йӕ дон куы ракӕлы, уӕд дзы лами баззайы мидӕгӕй. Ӕрдзы сыгъдӕгдзинад сӕйрагдӕр. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр архайынц Бехъаны цад ныссыгъдӕг кӕныныл лами ӕмӕ быронӕй. Табу йӕхицӕн уӕд Рекомӕн. Реком уамӕнттӕ уарӕг, фыдбылыз сафӕг. Емӕ нӕ адӕм фыдбылызӕй хызт куыд уой, амӕндтӕй хайджын куыд уой, Реком сын сӕ ахъаз бакӕнӕд. Кадджындӕр бӕрӕгбон ирон адӕм сбӕрӕг кодтой Рекомы Уастырджийы бон. Алагиры районы ӕрӕмбырд сты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло амыдта аппаратон ӕмбырд. Дзырдтой социалон ахсджиаг фарстатыл, сӕйрагдӕртӕй иу коронавирусы инфекцийы профилактикӕ. Уымӕй уӕлдай, регионы разамонӕг бабар кодта нуазыны донимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕнын. Цӕрджытӕм хъуамӕ хӕццӕ кӕна сыгъдӕг дон. Уый куы нӕ уа, уӕд дзуапп ӕрдомдзысты бӕрнон кусджытӕй. Цӕрынӕн хъӕугӕ хойрӕгтӕ, уыимӕ хосты ӕргътыл дӕр хъӕуы ӕрхӕцын. Экономикон рӕзты министрадӕн Сергей Меняйло бахӕс кодта сӕрмагонд бадзырдты уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Хъӕугӕ хойрӕгтӕн сӕ кӕцыдӕр хай Цӕгат Ирыстоны уӕй кӕндзысты уыцы иу аргъӕй. Ӕргътыл цӕмӕй ма фтауой, уый тыххӕй сӕрмагонд бадзырд республикӕйы экономикон рӕзты министрад бафыста ӕхсӕз стыр дуканиимӕ. Стӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ зынаргъ хъӕдӕрмӕгӕй ныр дыууын азӕй фылдӕр аразы куыстуат «Рокос». Йӕ куысты фӕткимӕ базонгӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Бынаты ӕрныхас кодтой хъӕдӕрмӕджы куысты къабазы абон цы аиуварскӕнинаг фарстатӕ ис, уыдоныл. Ӕрдзырдтой йӕ дарддӕры райрӕзтыл дӕр. Къабазӕн цы хуызы ӕххуыс кӕндзысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Куыстуат Рокосы ныр дыууын авд азы дӕргъы аразынц стъӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Ӕппӕтдӕр ӕвзаргӕ хъӕдӕрмӕгӕй. Регионы разамонӕг базонгӕ кондад ӕмӕ йӕ хъомысимӕ. Ам ӕрныхас кодтой нӕ республикӕйы хъӕдӕрмӕджы куыстгӕнӕн къабазыл дӕр. Сергей Меняйло фыццаджыдӕр фӕбӕрӕг кодта, алы куыстуаты дӕр кӕй хъӕуы райрӕзты программӕйыл бакусын. Любой бизнес, он должен иметь перспективу своего развития. Для нас сегодня в Осетии важно любое предприятие, которое работает. Подчеркиваю, любое предприятие, которое работает. Но оно важно, важнее становится и будет наращивать свою важность, если есть перспективы его развития. Ахӕм программӕ ис куыстуат Рокосӕн. Йӕ фӕлгӕты фӕнд кӕнынц сӕ кондад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, сӕ куыст афӕдзы афонтӕй аразгӕ куыд нӕ уа ӕмӕ иу ран ма лӕууа. Архайынц хъӕдӕрмӕг цӕттӕгӕнӕн мигӕнӕнтӕ сног кӕныныл дӕр. Все оборудование, которое есть, оно морально и физически уже давно устарело. Это оборудование 80-х годов производства и так далее. Соответственно, со всеми вытекающими и простоями, и вложениями в капитальные текущие ремонты. Но вот, как вы также отметили, совместно с Фондом развития экспорта мы сегодня уже просчитываем, прорабатываем проект тех перевооружений. Къабазы сӕйрагдӕр райхалинаг фарста у фӕлтӕрдджын кусджытӕ дзы кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Фембӕлды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй нӕ республикӕйы ахӕм специалисттӕ дыууын азы нӕ цӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ ныры ахуырад та нырыккон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Уымӕ гӕсгӕ ам сфӕнд кодтой специалистты бынаты цӕттӕ кӕнын. Бизнес должен выйти с инициативой. Ацы фӕндон амалхъомтӕ хъуамӕ адӕмы размӕ сӕхӕдӕг рахӕссой, ӕрхъуыды кӕной мадзӕлттӕ фарста алыг кӕнынӕн. Дарддӕр та нӕм хицауад мӕнмӕ гӕсгӕ фӕкӕсдзӕн. Хӕстӕг рӕстӕг ме мкусджытимӕ ӕрдзурдзыстӕм уыцы хъуыддагыл ӕмӕ йын амал ссардзыстӕм. Ӕрдзырдтой ӕххуысы мадзӕлттыл дӕр. Сергей Меняйло ма иу хатт фӕсидт, цӕмӕй разӕнгарддӕрӕй иумӕйаг куыст кӕной Уӕрӕсейы промышленности райрӕзты фондимӕ. Фонд развития промышленности сегодня способен, это инструмент очень хороший для того, чтобы вот такие, в том числе и такие производства, да, могли позволить себе купить высокоточные, дорогие или дорогой станочный парк. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ архайджытӕ баныхас кодтой Уӕрӕсейы промышленности райрӕзты фондимӕ ӕмӕ экспортон центримӕ фембӕлд саразын. Уыимӕ ма рӕхджы сараздзысты кондадон-ахуырадон базӕты фӕндаггон картӕ, бацӕттӕ йӕ кӕндзысты къабазы минӕвӕртты хӕстӕгдӕр фембӕлдмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сергей Меняйло хорзыл банымадта адӕмӕн куыстдӕттыны комитеты архайд. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг фехъусын кодта коррупцийы ныхмӕ къамисы ӕмбырды. Ведомствойы службӕ, ведомствойы кадрты службӕ бацахста фыццаг бынӕттӕй иу коррупцион закъонхӕлдты профилактикӕйӕ. Эффективон бӕрӕггӕнӕн уыд 90 процентӕй фылдӕр. Ацы хъуыддаг куыстуаты ӕвӕрд у бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Специалисттӕ ӕппынӕдзух кӕсынц бӕрнон кусджыты ӕфтиӕгтӕм. Уӕвгӕ къамисы алы ӕмбырды фӕстӕ ӕрмӕг равӕрынц сӕрмагонд сайты. Куыстуат ӕмгуыстад кӕны барадхъахъхъӕнӕн органтимӕ дӕр. Прекрасно понимаем, что те Мах афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ хъӕуы фыццаджыдӕр профилактикӕйы руаджы кусын. Ӕппынӕдзух ныхас кӕнӕм нӕ кусджытимӕ, цӕмӕй ма руадзой ахӕм фӕзындтӕ. Куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр дарддӕр цӕуы вакцинаци. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕныны фадӕттӕ аразынц республикӕйы районты цӕрджытӕн. Се хсӕн горӕтгӕрон район дӕр. Прививкӕ скӕныны размӕ уал ӕнӕмӕнг хъӕуы дохтыры ӕркаст ацӕуын. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрвылбон горӕтгӕроны сӕйраг рынчындоны вакцинаци ацӕуынц 60 адӕймаджы онг. Укол скӕныны размӕ уал дохтыр ӕркаст, нӕ йӕ кӕнӕн, йӕ буары тӕвд бӕрзонд кӕмӕн у, ахӕмтӕн, сывӕллӕттӕн, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн ӕмӕ хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн. Ацы вакцинӕимӕ мах кусӕм 5 мӕйы. Мӕ тынг хорз ӕххуыс кӕны. Кӕмӕн скодтам вакцинӕтӕ, уыдонӕн мӕн антитела кӕй хонынц, уыцы антителатӕ алкӕмӕн дӕр дзы ис. Мӕ ххуыс кӕны. Ӕртӕккӕ ацы карз низ чи у, уый фӕтынгдӕр и. Мӕ курӕм мӕнӕ нӕ районы адӕм, нӕ Ирыстоны адӕм, кӕнут ацы вакцинӕ, скӕнут ӕй, цӕмӕй дзӕбӕхӕй нӕ низӕй баззайой нӕхиуӕттӕ, нӕ къабӕзтӕ, хёй курӕг стӕм. Татьяна Кочеткова цӕры Октябрьскӕйы, йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ бинонтӕ коронавирусӕй фӕрынчын сты фарон. Ацы аз сфӕнд кодта вакцинаци ацӕуын, дызӕрдыг нӕ кӕны, кӕй йын баххуыс уыдзӕн, ууыл. 15 апреля и по 18 мая 15 апрелӕй майы онг 2020 азы уыдтӕн рынчын, куыстон уӕд рынчындоны. Ӕвӕццӕгӕн, рынчын дӕр уым фӕдӕн. Ӕнхъӕлдтон нӕ аивӕрздзынӕн, фӕлӕ мӕ тыхты руаджы радзӕбӕх дӕн. Ныр скодтон прививкӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ме нӕниздзинад фӕфидардӕр уыдзӕн. Ныртӕккӕ коронавирусы низ парахат кӕныны ныхмӕ вакцинаци у сӕйраг мадзал. Дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты бахъахъхъӕнынӕн скӕной ацы хос. Пелиты Сабина, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. 22 июнӕй пандемийӕйы фӕстӕ Уӕрӕсейӕн фӕзындзӕн бастдзинад Куба, Турци, Мальдивӕтӕ, Бельги, Египет, Кипр ӕмӕ Италиимӕ. Республикӕйы цӕрджытӕй фӕсарӕнтӕм ацӕуын ӕмӕ баулӕфын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц фӕфылдӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны туристон агентадтӕ. Улӕфӕн рӕстӕджы дӕр ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕудзӕн санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ. Хӕдтӕхӕджы сбадыны размӕ уал дӕ къухы хъуамӕ уа коронавирустӕм кӕй нӕй, уый ӕвдисӕндар. Уыимӕ вакцинацийы сертификат. Бӕлццӕттӕн ма семӕ хӕссын хъӕудзӕн хи хъахъхъӕныны фӕрӕзтӕ, маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ санитайзертӕ. На данный момент у нас очень много запросов. Ныртӕккӕ исӕм бирӕ курдиӕттӕ баулӕфынмӕ. Бамбарӕн сӕ ис, бафӕлладысты хӕдзары бадынӕй. Коронавирусимӕ уавӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕты фӕхуыздӕр. Уым домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ, зӕгъӕн ис, уыцы бӕстӕты фӕллад суадзӕн ис ӕдасӕй. Бӕлццӕттӕм сӕйрагдӕр хъуамӕ уа тестытӕ уырдӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ. Турцимӕ нӕ бон тӕхын у комкоммӕ рейсӕй Минводӕй. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты официалон ӕгъдауӕй Туркмӕ нӕма ис рейсытӕ, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, тагъд рӕстӕджы уавӕр кӕй аивдзӕн, уымӕ. Республикӕйы бӕрӕг кӕнынц фосдарынады хӕдзарадтӕ. Цӕстдарӕн мадзӕлттӕ сарӕзтой Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды регионалон управленийы хъӕппӕрисӕй. Уыимӕ ма специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц, фосмӕ цы низтӕ ис, уый дӕр. Ныртӕккӕ цӕстдарӕн мадзӕлттӕ цӕуынц Мӕздӕджы районы. Ӕргом здахынц, фос кӕм дарынц, уыцы бӕстыхӕйтты дезинфекцимӕ, низты профилактикӕмӕ, дзӕбӕхгӕнӕн ӕмӕ диагностикон мадзӕлттӕм. Ахӕм ӕркӕстытӕ Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды регионалон управленийы специалисттӕ кӕнынц ӕрвылаз дӕр. В настоящее время Ныртӕккӕ уал кӕсӕм Мӕздӕджы районы Калининскийы поселочы иу объектмӕ. Ам сбӕрӕг кодтам закъонхӕлдтӕ. Се ппӕтмӕ дӕр иухуызон хъӕндзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнӕм. Нӕ вӕййы ӕмбӕлгӕ дезинфекцион мадзӕлттӕ, уӕдӕ сӕм нӕй бырутӕ дӕр. Ветеринарон закъон чи халы, уыдоны фӕивар кӕнӕм административон ӕгъдауӕй. Сывӕллӕтты ахуырмӕ куыд сразӕнгард кӕнӕн ис, цавӕр хъуамӕ уа педагог, цӕмӕй фӕндаг ссара йӕ хъомылгӕнджыты зӕрдӕтӕм? Ууыл ӕрныхас кодтой нырыккон аивады паддзахадон центры семинары рӕстӕг. Архайдтой дзы республикӕйы педагогтӕ, музейтӕ, ресурсон центры ӕмӕ йӕ куыст сывӕллӕттимӕ баст кӕмӕн у, уыцы уагдӕтты кусджытӕ дӕр. Семинары спикертӕ Пермы нырыккон аивады музейы специалисттӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы архайджытӕн уыдзӕн лекцитӕ, практикон мадзӕлттӕ, стӕй дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты архайыны фадат. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты сывӕллӕтты ахуырмӕ сразӕнгард кӕныны хъуыддагмӕ. Уыимӕ ма семинары фӕлгӕты йӕ алы архайӕг дӕр адӕмы размӕ рахӕсдзӕн йӕхи сӕрмагонд проект, сывӕллӕттимӕ куыд кусын хъӕуы, уыцы амынддзинӕдтимӕ. Все три дня мы будем проходить и разбирать. Ӕртӕ боны дӕргъы мах архайдзыстӕм фӕсивӕдимӕ кусгӕйӕ зындӕр цы темӕтӕ ис, уыдоныл. Фӕсивӕды хсӕн быцӕуты рӕстӕг цы кӕнын хъӕуы ӕмӕ цавӕр куысты фӕтк хъӕуы ӕвзарын, ахӕм кары сывӕллӕттимӕ архайгӕйӕ. Уӕдӕ бацархайын хъӕуы ууыл дӕр, цӕмӕй сын педагогтимӕ сӕвзӕра бастдзинӕдтӕ. Дзӕуджыхъӕуы уынгты хӕдтулгӕты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Уый бӕрӕг у, фӕндаггон цӕндтӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ кӕй сарӕх сты, уымӕй дӕр. Уый тыххӕй ныртӕккӕ ахсджиаг у светофорты нысаниуӕг. Ӕрвылаз сӕ куыст хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Зӕгъӕм, ацы аз горӕты администраци раивдзӕн ӕмӕ сӕвӕрдзӕн фондз ног светофоры. Цы ногдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ацы ран ӕнцон ацӕуӕн нӕу. Ӕмбӕлынц Къостайы проспект ӕмӕ Калинины уынг. Фӕндӕгтыл алырдӕм дӕр ис цыппар-ӕхсӕз рӕнхъы, боны дӕргъы дзы ацӕуы 30 000 хӕдтулгӕйӕ фылдӕр. Ахсджиаг у, цӕмӕй ахӕм рӕтты хӕдтулгӕтӕ цӕуой ӕмбӕрцӕй ӕмӕ цӕндтӕ ма взӕра. Уый тыххӕй светофор кусы нысангонд программӕмӕ гӕсгӕ. Фӕндаджы алы хайӕн дӕр у сӕрмагонд. Каждый светофор у нас локально. Светофортӕй алкӕцыдӕр кусы хицӕнӕй, кӕрӕдзимӕ ницы бар дарынц. Ис нӕм муниципалон куыстуат Владикавказский дороги. Уырдӕм нӕ специалисттӕ паддзахадон автоинспекциимӕ иумӕ рвитынц хъӕугӕ информаци фӕндаджы уавӕры тыххӕй. Афтӕмӕй архайӕм, цӕмӕй шофыр дыууын фондз ӕртын секундӕй фылдӕр ма лӕууа. Дзӕуджыхъӕуы ныртӕккӕ ис 127 светофоры, уыдонӕй 30 светофоры ног хуызмӕ нӕма раивтой ӕмӕ кӕм лӕууынц, уым шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ зындӕр ацӕуӕн у. На некоторых старых светофорах Иуӕй-иу зӕронд светофортыл бӕрӕг нӕ вӕййы, цы хуыз дзы судзы, уый, уӕлдайдӕр та хурбон. Уӕд хъӕуы кӕсын уавӕрмӕ ӕмӕ афтӕмӕй архайын. Кӕд разӕй цӕуджытӕ бауромой, уӕд сырх судзы. Уымӕй уӕлдай рахъаст кӕнӕн ницӕмӕй у мӕ бон. Ныртӕккӕ ахӕм светофорты нымӕц къаддӕр кӕны. Азӕй-азмӕ сӕ ногтӕ ивынц. Зӕгъӕм, ацы аз дзы раивдзысты цыппар. Уыдон уыдзысты Мамсыры фырт ӕмӕ Доваторы проспект, Гастелло ӕмӕ инӕлар Плийы фырты номыл уынг, Мичурин ӕмӕ Остъаты фырты номыл, инӕлар Хетӕджы фырт ӕмӕ Кутузовы номыл цӕхгӕрмӕ лӕуд уынгты светофортӕ. Гӕздӕнты ӕфсымӕрты номыл уынг ӕмӕ Къостайы проспект кӕм ӕмбӕлынц, уым та светофор никуы уыд. Сывӕрдзысты дзы ацы аз. Уӕвгӕ та дзы уавӕрмӕ гӕсгӕ рагӕй хъуыди, уымӕн ӕмӕ дзы хӕдтулгӕтӕ дӕр ӕмӕ фистӕг бӕлццӕттӕ дӕр бирӕ вӕййы. Фӕлӕ цыфӕнды электроникӕ куыд у, афтӕ светофорӕн дӕр арӕх йӕ куыст фӕкъуылымпы вӕййы. Ӕдасдзинады тыххӕй хъӕндзинӕдтӕ афойнадыл аиуварс кӕнын хъӕуы, уыцы хъуыддаджы алкӕмӕн дӕр йӕ бон у баххуыс кӕнын. Граждане в основном обращаются. Цӕрджытӕ бадзурынц иумӕйаг диспетчерон службӕмӕ, кусы суткӕйы дӕргъы ӕнӕрлӕугӕйӕ. Уым хъӕугӕ информаци сӕхимӕ фӕбӕрӕг кӕнынц ӕмӕ йӕ махмӕ, Владикавказский дорогимӕ ӕрбарвитынц. Сӕрмагонд къорд ӕвӕстиатӕй ацӕуы ӕмӕ светофор сцалцӕг кӕны. Иуӕй-иу стыр горӕтты светофортӕ кусынц иумӕйаг системӕмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, Краснодары, Стъараполы, Череповецы та парахат у светофорты сӕрмагонд куысты фӕтк. Хуыйны «Зеленая волна», зӕгъгӕ. Адӕймаг уынджы райдианы цъӕх хуызыл куы ацӕуы, уӕд дарддӕр дӕс кӕнӕ 15 светофорыл фӕцӕуы ӕнӕрлӕугӕйӕ. Специалисттӕ та радон хатт зӕрдыл лӕууын кӕнынц, ӕдасдзинад фыццаджыдӕр шофыртӕй аразгӕ кӕй у, ӕнӕмӕнг хъӕуы фӕндаггон ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр архайынц Бехъаны цад ныссыгъдӕг кӕныныл. Фӕндзай азмӕ йӕ быны сӕмбырд ламимӕ алыгъуызон бырӕттӕ. Ныридӕгӕн фесты цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Специалисттӕ дондзӕуӕн техникӕйӕ пайда кӕнгӕйӕ сыгъдӕг кӕнынц цады бын. Бехъан нымад у ӕрдзы регионалон цыртдзӕвӕныл. Куыд архайынц йӕ сыгъдӕгдзинадыл ныртӕккӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Бехъаны цады бын ӕхсайӕм азтӕй абонмӕ сыгъдӕггонд нӕ уыд. Уыцы рӕстӕгмӕ дзы фӕзынд цъыфдзӕстытӕ ӕмӕ мал. Ранӕй-рӕтты дзы лами сӕмбырд метры бӕрц. Уый та специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бынӕттон ӕрдзымӕ фаунӕйӕн уыд тынг тӕссаг. Ацы аз январы дзы райдыдтой цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ ӕрдзон цыртдзӕвӕн бахъахъхъӕнынӕн. Фыццаг мӕнӕ уорта хид кӕцы ран и, уырдыгӕй былтӕ сыгъдӕг кӕнын райдыдтам 6 километры. Мӕ былтӕ сыгъдӕг кодтам, ӕнӕ хъамылӕй, лыстӕг бӕлӕстӕ ныккарстам сӕ, сымбырдтӕ кодтам. Мӕ сӕуӕбон иу ран ӕртымбыл кодтам. Уӕд мӕнӕ ам фӕндаг скодтам мӕнӕ ардӕм. 300 метр у фӕндаг. Ӕмӕ афтӕ иуылдӕр бынӕй лами уыдис. Цады цур сарӕзтой проектон фӕзуат, куыстыты фылдӕр хай ам ӕххӕст кӕнынц. Ӕркалдтой дзы хор, йӕ быны та ис сӕрмагонд текстиль. Афтӕмӕй цады бынӕй лами цъиргӕйӕ, дон фӕстӕмӕ цадмӕ ацӕуы. Бехъан сыгъдӕг кӕнынц нырыккон гидротехникон технологитӕм гӕсгӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды дзы пайда кӕнынц фыццаг хатт. Цады сӕвӕрдтой земснаряд, зӕгъгӕ, дондзӕуӕнгарз. Дондзӕуӕнгарз цады бынӕй цъиры лами. Доны ӕлхъывдады руаджы цады бын цыдӕриддӕр ис, уыдон пульпопроводмӕ ацӕуынц. Дарддӕр лами цъирынц геотобӕтӕм. Сты сӕрмагонд полимерон гӕрзтӕ. Кусынц фӕрсудзӕны хуызы. Донӕй байдзаг вӕййынц 15 минутмӕ, сахаты дӕргъы дзы дон ӕртӕдзы ӕмӕ ма дзы баззайы ӕрмӕст лами. Ил лами, мӕнӕ хай. Ай абон райсомӕй райдта нырма дымсын. Мӕ мӕ мӕнӕ фондз дымста. Мӕ йӕ дон куы ракӕлы, уӕд дзы лами баззайы мидӕгӕй. Ӕртӕккӕ мӕнӕ уже тӕккӕ сӕ рахицӕн кӕнцӕ, уӕд фӕстӕмӕ адоныл бакӕндзыстӕм. Мӕ уже мӕнӕ афтӕ метры ӕрдӕгмӕ хӕстӕгмӕ куы суа Елами, уӕд ӕй уже зондзыстӕм. Фынддӕсмӕ дзы 20 кубы лами кӕй ис, уый ӕмӕ уый фаг вӕййы нормӕмӕ гӕсгӕ. Ламийӕ куы байдзаг вӕййынц геотобӕтӕ, уӕд ма сӕ ӕппынкъаддӕр фараст боны афтӕмӕй ныууадзынц. Куы бахус вӕййынц, уӕд сӕ алыг кӕнынц. Бынӕй сӕ бырон систой, уый голджыты байдзаг кӕнын. Куы бахус вӕййы дон ӕртӕдзы, бахус вӕййынц уыцы цъыф бирӕ у. Авгӕны машинӕтӕ аласынц ӕй, акалынц ӕй полигоны. Дарддӕр та уыны голджыты ӕфснайӕм. Бехъаны цад сыгъдӕг кӕнын райдыдтой национ проект «Экология-йы руаджы. Куыстытӕ ӕххӕст кӕндзысты дыууӕ азы дӕргъы. Сӕ фылдӕр хай бакӕндзысты ацы аз. 2000 дыккӕгӕм азы мартъимӕ 54 гектары бӕрц фӕзуат сыгъдӕг кӕндзысты бырӕттӕ ӕмӕ ламийӕ. Уый руаджы цадӕн фӕзындзӕн ног цард, специалисттӕ фидарӕй зӕгъынц, ацы куыстытӕ суыдзысты фӕндзай азы фаг. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Дедегкаты Мӕирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц кинологы бон. Ацы службӕ нӕ бӕстӕйы фӕзынд 1909 азы. Нӕ республикӕйы кинологтӕ фӕзындысты фӕстӕдӕр 25 азы размӕ. Сӕ архайды тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сау лабрадор Рой кинологты хайады нырма хӕрз чысыл рӕстӕг ис, ӕмӕ цӕмӕй цыппаркъахыг ирвӕзынгӕнӕг агурӕн мадзӕлттӕ архайа, уый тыххӕй йӕ хъӕуы аттестаци ацӕуын. Куыдзыл цӕуы фондз азы, алы бон дӕр ын вӕййы тренировкӕ ӕмӕ сын ныридӕгӕн ис хорз хатдзӕгтӕ. Куыдз ӕнцонтӕй ахизы цӕлхдурты сӕрты, уӕдӕ йын зын нӕу, хъӕды чи фесӕфт, уыцы адӕймаджы ссарын дӕр. Рой у сгарӕг куыйты мыггагӕй. Ӕрмӕст ахӕм куыйтӕй рауайы хорз ирвӕзынгӕнджытӕ. Рабочие качества определяют. Куыдзыл авд мӕйы куы сыххӕст вӕййы, уӕд ӕм рабӕрӕг вӕййынц ирвӕзынгӕнӕджы ӕууӕлтӕ. Гыццыл къӕбылайы йемӕ райдайӕм кусын, цӕттӕ йӕ фӕкӕнӕм, ӕмӕ уӕд цалдӕр мӕймӕ сбӕрӕг вӕййы, йӕ бон уыдзӕн адӕймаджы ирвӕзын кӕнын ӕви нӕ. Ацы куыдзӕй уӕлдай ма кинологты къорды ис цыппар ӕндӕр куыдзы. Хауынц агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн ӕмӕ хӕххон зӕйты ныхмӕ службӕтӕм. Иу куыдз бацӕттӕ кӕнынӕн бахъӕуы афӕдзӕй ӕртӕ азы онг. Зӕгъӕм, ацы куыдз Габи та йӕ кинологон сгуыхтдзинӕдтӕм гӕсгӕ у Уӕрӕсейы чемпион. Алы куыдз дӕр кинологтӕн свӕййы ӕцӕг хӕлар, цӕдисон ӕмбал ирвӕзынгӕнӕгӕн операцийы рӕстӕг. Яна Федорова у кинологты хайады ӕппӕтӕй ӕрыгондӕр кусӕг ӕмӕ егъау ирвӕзынгӕнӕн операциты нӕма архайдта. Обучалась на спасателя, но Ахуыр кодтон ирвӕзынгӕнӕгыл, тынг уарзын куыйты. Нӕхимӕ дӕр нӕм ӕппынӕдзух уыд куыйтӕ. Уый тыххӕй бацыдтӕн кинологты хайадмӕ. Куыдз тынг ӕххуыс вӕййы ирвӕзынгӕнӕн операцийы рӕстӕг адӕймаджы ссарынмӕ. Уыд нын тренировкӕтӕ дӕр, парашютимӕ гӕпп кодтам, къӕдзӕхтыл цыдыстӕм. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кинологон службӕйыл сӕххӕст дыууын фондз азы. Куыстуаты фыццаг кинологтӕ фӕзынд 1995 азы, ӕмӕ кӕд ныры дуджы технологитӕ парахат сты, уӕддӕр сгарӕг куыдз тынг ӕххуыс у, чи фесӕфт, ахӕм адӕмы ссарынӕн, кӕнӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауы рӕстӕг хъыгдардбаййафджыты фервӕзын кӕнын, стӕй рӕмудзӕн ӕрмӕг рабӕрӕг кӕнынӕн дӕр. Гукаты Иринӕ, Дзапарты Георги, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алыхуызон ерыстӕ, зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ куывтытӕ ӕгас Ирыстон сбӕрӕг кодта ӕппӕты кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Реком. Алчидӕр бахаста йӕ мысайнаг ӕмӕ йӕхи ӕргом дзуарыл бафӕдзӕхста. Рекомы кувӕндонмӕ адӕм ӕнусты дӕргъы цыдысты Ирыстоны алы хъӕутӕй. Уӕлдай тынгдӕр ыл сӕхи фӕдзӕхстой Уӕлладжыры комы цӕрджытӕ. Рекомы бӕрӕгбон ацы хатт дӕр рауад хӕрзаив. Реком у амӕндтӕуарӕг, фыдбылыз сафӕг. Йемӕ амӕндтӕй хайджын куыд уат, фыдбылызӕй хызт куыд уат, Рекомы ныц ахъаз бакӕнут. Ирон дин фыдӕлты фарныл лӕууы. Хурхӕтӕны мӕйы нудӕсӕм бон, Цъӕйы ком, Рекомы Уастырджийы бӕрӕгбон. Хуссарӕй Цӕгатмӕ, ӕгас Ирыстонӕй ацы бон ардӕм цы адӕм ӕрбацӕуы, уыдоны нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Рекомы кувӕндонӕн йӕ бынат алӕмӕты бӕсты, зӕдбадӕн. Ам урссӕр хӕхты хсӕн тар хъӕды хъӕбысы адӕймаг хуыздӕр ӕнкъары йӕ фыдӕлты рагон ӕгъдӕуттимӕ бастдзинад. Кӕд федта чинадӕр корзнасти, нӕджы взӕрзинад, илдӕр одӕмӕ кофынч зорынч, куыдӕй нысофт. Иуин къоран ни кувӕм, сӕмӕ Ирыстон нӕниз уа, сӕмӕ Ирыстоны фӕсивӕд хъӕбатыр кӕной, тыхджындӕр кӕной. Рекомы тыххӕй бирӕ таурӕгътӕ ис. Сӕ иумӕ гӕсгӕ ацы кувӕндон фӕзынд, Хуыцау Нарт Батрадзы мӕлӕты фӕстӕ цы ӕртӕ цӕссыджы раппӕрста, уыдонӕй иуы бынаты. Ахуыргӕндтӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй кувӕндон сӕвзӕрд цыппӕрдӕсӕм ӕнусы. Сарӕзтой йӕ, ӕнусты дӕргъы чи не мбыйы, ахӕм диссаджы хъӕдӕй. Реком кадджын ӕмӕ адӕмы иугӕнӕг бӕрӕгбон кӕй у, ууыл дзурӕг сты, йӕ бындуры цы рагон дзӕнгӕрджытӕ ссардтой, уыдон. Сӕ иуыл фыст уыд Дыгургом ӕмӕ Туалгомы кувӕндон, ӕппӕт Ирыстоны кувӕн бынат. Рекомы Уастырджийы бынмӕ нӕлгоймӕгтӕ арӕхдӕр цӕуынц урс дарӕсы ӕмӕ бӕгъӕввадӕй. Уырдӕм сылгоймаг нӕ цӕуы. Уыдонӕн ис сӕрмагонд бынат Мады Майрӕмы кувӕндон. Сӕр хъуамӕ уа ӕхгӕд, уӕхсчытӕ дӕр афтӕ. Нӕ уӕлӕдарӕс хъуамӕ уа даргъ юбкӕ, стӕй дзаумӕттӕ хъуамӕ уой урсгонд афтӕ. Урс дзаумӕтты хъуамӕ ӕрбацӕуӕм. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнын райдайынц ӕртӕ боны раздӕр. Ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы уды ӕмӕ буары комдарӕн. Уыцы рӕстӕг ӕнӕзӕгъинаг ӕмӕ карчы фыд хӕрӕн нӕй, карз нозт нуазӕн ӕмӕ ӕвзӕр дзыхӕй дзурӕн нӕ фӕччы. Циндзинад та ӕмбӕлы кафт ӕмӕ зардӕй ӕвдисын, фидаугӕ дӕр уыдонӕй скӕны. Хуссарӕй Сӕгатмӕ та баиу сты нӕ фӕсивӕд, ӕмӕ хуыздӕр сис, мӕнӕ ма куыд зарынч бахъусут-ма. Мӕ ӕртӕуӕладжон симдта сарӕзтой ӕртӕ ирон адӕммӕ ӕртӕ нысан кӕны хорздзинад. Нӕ мӕ ӕртӕуӕладзон симд рацыди, мӕ ӕви нысан кӕны мӕ дарддӕр сӕрӕм Ирыстон размӕ цӕуы, нӕ иудзинад фылдӕр кӕны. Кувӕндонмӕ цы ӕртӕ чъирийы ӕрбахӕссынц, уыдон хъуамӕ хӕдзары конд уой, кусарт дӕр афтӕ. Уӕвгӕ кӕд кусарт акӕныны фадат нӕй, уӕд къух куыд амоны, афтӕ. Табу йӕхицӕн уӕд Рекомӕн, Реком у амӕндтӕуарӕг, фыдбылыз сафӕг. Йемӕ нӕ адӕм фыдбылызӕй хызт куыд уой, амӕндтӕй хайджын куыд уой, Реком сын цы ахъаз бакӕнӕд. Фӕсивӕд ардӕм зӕрдиагӕй цӕуынц, ӕгайтма раздӕхтысты нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕм, нӕ фыдӕлты динмӕ раздӕхтысты, йемӕ зӕрдиагӕй ӕрбацӕуынц, куыд ӕмбӕлы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Кӕм цы не мбӕлы, ахӕм иу дӕр нӕма федтон, ӕз иу фондз азы цӕуынмӕ. Ӕмӕ дзы иу дӕр нӕма федтон, мӕ исчи мӕ нӕуӕг митӕ кӕна. Иуылдӕр бацӕуынц, зӕрдиагӕй бакувынц, мӕ ма уымӕй хуыздӕр суа. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд нӕ кӕстӕртӕ гайтмӕ, цӕмӕй ахӕм зонд и ӕмӕ цӕмӕй ахӕм хъару и. Реком у Ирыстоны нымаддӕр бӕрӕгбӕттӕй иу. Кувӕндонмӕ адӕм фӕцӕуынц Ирыстоны алы хъӕутӕй. Уӕлдай тынгдӕр ыл сӕхи фӕдзӕхсынц Уӕлладжыры комы цӕрджытӕ. Ацы бон ам ӕрӕмбырд вӕййы дуне адӕм. Брытъиаты Феликс, Чочиты Ибрагим, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Стълф ТВ-йыл нӕ ног фембӕлдмӕ.